Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй Үөһээ Бүлүү улууһун Аһыкай сиригэр Мэҥэ сэргэни туруорбута 120 сылыгар анаан уонна Олоҥхо декадатын чэрчитинэн Өксөкүлээх киһи анала Олоҥхо диэн кэлэр кэскили түстүүр билим региональнай кэмпириэнсийэ тэрилиннэ. Улуус дьаһалтатын актовай саалатыгар Олоҥхо ассоциациятын салайааччыта, нэһилиэк баһылыктара, тэрилтэ салайааччылара, култуура үлэһиттэрэ уонна общественноһа кыттыылаах төгүрүк остуол буолла. Мин олоҥхобун боллоону үстээхпиттэн саҕалаабытым. Олоҥхом аата Ойор тэбэр аттаах оҕо боччоох баҕатыыр. Онно боллоону персонажтара Ойор тэбэр аттаах оҕо боччоох уонна Сандаара Куо уонна Ардалы Мардаллай абааһы. Сандаара Куо буоллаҕына ытыыр, онтон оҕо боччоох буоллаҕына уонна ардалы-мардалы буоллаҕына кытары охсуһар. Ону бүтэһигэр буоллаҕына ойор тэбэр аттаах оҕо боччоох баатыгар абааһыны кыайбыта. Арыҥ-дьалыҥ миигин кытта күөн көрсөөрү, күрэс былдьаһаары көтүтэн кэллин дуо? Туос мааскын биэрэн тараах ийэҥин таһыйан ыытыам ээ диэбиттэ үс бууттаах сүлгэһинэн үөһэттэн дайбаан түһэрбэт. Онуоха оҕобут Дьол Баатыр туорайан биэрдэ да, охсуһуу улахана манна буолла. Сэттэ түүннээх түүн силлэктэспиттэр, ахсыс күннэригэр оҕо боччоох баҕатыыр ардыллыы-мардылыы түннэри охсон түһэрбит. Уонна аллараа дойду абааһытын ардыллыы-мардылыы түөһүктээн-үктээн туран үөһээ дойдуга олохтоох үрүҥ айыылары ыҥыран сууттуулларыгар ыллыы-туойа турбута түһүм. Олоҥхо киэһэтэ бырайыак киитинээн улууспут алгысчыта Трофим Миронов балаҕаныгар олоҥхоһут Валентина Семенова күн дьибилитэр бухатыыр уонна Олоҥхо Баатыл 225 кылаан кыайыылааҕа Никита Аянитов Хабытта Бэргэн олоҥхолорун истиигэ араас саастаах дьон-сэргэ муһунна. Отон олоҥхо тутула биир буолуохтаах диэн этэллэр эбит. Ол тутултан эн наһаа туоруоһуохтааххын биллэн турар Үөһээ дойду, Орто дойду уонна Аллараа дойду диэн үс дойдулаах буолуохтааххын, бухатыыр айыы бухатыырдардаах буолуохтааххын, абааһы бухатыырдаах буолуохтааххын. Ол онтон атын буоллаҕына оттон ол олоҥхо олугун эрэ олугун уһуох батыспатах, көннөрү оттон уус-уран тыл дии саныыбын. Сандаарыйан сурааһыннаах, сардаҥарар сырдыктаах, чап-чараас чапчалҕа хас эмэ хос-хос хаттыгаһын үрдүгэр абыраллаах айыылар ааллаһан олороннор арыаллаһар эбиттэр. Аата бу бэйэлээх дойдуга килбиэннээх күн сардаҥатын килэччи уурунан, үүс тириитэ тэлгэҕин, саһыл тириитэ суорҕанын сарбынньахтыы быраҕынан, саһыл саарба тириититтэн таҥан талан тигиллибит толбонноох саҥыйаҕын тилэри кэтэн, нуоҕайдаах бэргэһэтин ньээлбиккии уурунан, өндөл маҥан халлаан үрдүк үтүүктэлигэр үүт-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон олоҥхо курдук оллоонноон олорон орто туруу бараан дойду олоҕун оҥкулун оннун булларан олохтуур эбит оҕолор. Эн олох сиппиккин, хоппуккун, туохха туохха да наадыйбаккаҕын бэйэн ти кэпсээҥҥинэн олоҥхоҕун олох айанната турарын үчүгэй баҕайы. Эпти ити ити биирэ уоннутун маннык биһи туохтаахпыт ыалынан олоҥхолооһун диэммит баар. Ону ол ыалга сылдьан эрэ Хайда маны тохтуохха да ыаллар бэйэлэрэ аҕаланнара олоҥхолотуохтарын наада буолла. Бу олоҥхолоото, ону киниэхэ буоллаҕына бу ыал чэ ол хаччытынан дуу, аһынан дуу хайаан даҕаны маннык төлөһөр. Нэпкэтиҥэ биһи аҕыйахыллаата бу Олоҥхо народнай театра бэйэбит олоҥхоһуттарбытын Кирилл Николаевич Никифорович илдьэ сылдьааран кини салалтатынан ыалынан кэрийэ сылдьааран дьэ оҕолорго кытта олоҥхо иһиннэрэн турабыт. Ыалы кэрийэ сылдьааран. Оннук буолбута биһиэхэ. Феврония Васильевна эппитин курдук эһиги артыыстыыгыт. Дьигинэн буоллаҕына ити наһаа үчүгэй показатель буолбатах. Ол гынан баран билигин оннук наада буоллаҕа. Ол баран инники өттүгэр буоллаҕына эһиги истээччини кытары олох ситимнээх буолуохтаах. Кинилэр настроениелара, кинилэр барыта эһиэхэ бэриллэр. Ол гынан билигин ото хайдан иһэр буоллаҕа. Олохпор күннүк уурастыырап Уонна Гаврил Колесов генерин истибитим. Биһа дьоммор төрөппүттэрбэр ыалдьыттыы сылдьан кэлэн хайаабыттарын, олоҥхолообуттарын. Ону буллаҕына мин өйдүүрбүнэн маннык били туох контакт баар буолуохтаах буоллаа дии. Ону интэриэһиргиир киһиэхэ кэпсиир курдук олоҥхолууллар этэ. Уонна буллаҕына ол оннук ордук буолуо эбит диибин уонна кырдьык сөҕөбүн, махтанабын эмиэ. Итинник уһуну наизусть өйдөөн наһаа үчүгэй куоластааххын. Оһорукка сылдьа сорук боллур буола лэкэттэ уола тойонун иннигэр лэкэрис гына түстэ. Моруот Боотур оҕонньор субугурдук диэн соруктаах ити курдук диэн илдьиттээх тойуктаах буолар бу эбит үһү. Көрө буо, көрө буо, Ахтар айыһыт аспыт, Арылы артыгын арыйаһын аймахтаһар күнэ буоллаһы. Суһал соҕустук хомунаҥҥын айыһыт көтөҕөөччүнү айахта тутан ааттааһын көрдөһөнө Аҕалатар Токолор хотуйдар Ойон туран тэһиннэ тардыҥ Айыһыт көтөҕөөччүнү айахта тутана Көрсүөҥ Сэһэҥҥин сэргэхстэҥҥин ти ырыаҕар үксүн болҕомто уурдум буолбат да. Биэһэн икки мүнүүтэ Никита. Биэһэн икки мүнүүтэ уонна ол сынан бу билигин маннык биһиги Бу Никита билин сааһын хаһый? Үбүһүм. Сүүрбэ үһүн. Сүүрбэ үһэ. Эптэ. Биһи буоллаҕына билигин түөрдү 35-тээх 35 саастаах 38 саастаах маннык олоҥхолуохтарын баҕаран муннукка ытыыр уолаттардаах кыргыттардаах буоллубут. Толору этиэхтэрин баҕараллар. Үстүү час. Ону этиппэтигит диидилэр кыыһыраллар. Онон кинилэргэ били усулуобуйа тэрийэ сатыыбыт, толору этэллэригэр. Ньургусова Яна билин алта чаас этэр. 20 чааска холонон эрэр. Үчүгэй олоҥхоһут диэн хахай махбаайа. Бу духуобунай эбэтэр үөтүүлээх эйгэ. Ол иһин буолла мин эйиттэн көрдөһүм этэ мантан инньээн күрэхтэһиилэргэ кыттыма. Киһиэхэ анал диэн баар. Ол аналы хайдах да кэспэккин. Кэстиҥ даҕаны туох да үчүгэйгэ тиэрдибэт. Ол иһин бэйэҥ бэйэҕин истэҥҥин бэйэҕин сайыннарыахтааххын. Ким да тылын истибэккэҕин оччоҕуна эрэ эн дьиҥнээх олоҥхо буолуоҥ. Олоҥхо дойдутугар айан өрөспүүбүлүкэтээҕи авторскай оонньуурдар уонна оонньуулар күрэхтэригэр оҕону кытары үлэлэһэр олус элбэх тэрилтэ кыттыыны ылла. Холобур, бу Аан Алахчын Хотун. Аан Алахчын Хотуну билиитинэн хамсатан, саҥардан, бу олоҥхону кытта оҕолор билсэллэр. Онон биһиэхэ бу библиотекабытыгар биир олоҥхо муннугар биир кэрэхсэбиллээх экспонат буолар. Бу геройдар барыта. Маны кукольный театр гынабы биһи оҕолорго даҕаны маннык көрдөрөбүт. Оҕо технопаркатын иһинэн үлэлиир саҥа степ студия үөрэнээччилэрэ олоҥхо тиэмэтигэр үлэлэрин аҕалан көрдөрдүлэр. Мин Платон Ойуунскайы уруһуйдаабытым. Ону маны уруһуйдуурбар чэпчэки баҕайы сөбүлээбитим уруһуйдуурбун. Ону уоллаана хаамай ыарахана хабыл уоһа уонна бэйэтин били тоҕо өҥө таларга, хайыырга. Тоҕо диэн били хороҕор көрдөххө сырдык баай буолар, сороҕор хап-хара буолан хаалар. Оччоонно били ыарахан буолар таларга. Олоҥхо дьоруойдарын уобарастарынан сыахай оҥорууга Айталина Петровна Иванова маастар-кылааһа оҕо искусствотын художественнай кылааһыгар буолла. Ото манна араас материал бары туһаныллар эбит. Синтепонугар тиийэ, Проба тарааһыгар тиийэ уонна клейи туһанабыт, туттабыт. Отон ону таһынан бу туохпутун хырайбытыгар хаамай уустукпут бу полимерная глина диэни быйыл хаҥа туттан үөрэнэн эрэбит. Бу эмиэ фольганнан бартын форма чэпчэки буоллун диэн фольганнан бастаан форма оҥоробут. Онтун ол таһынан полимерная глинаннан манна хотон биэрэбит. Дьэ өссө икки слойдааммыт саха һырайа хараҕа тахсыахтаах, бу холобур Ньургун Боотур һырайа. Һэп муннун, хараҕын, кулгааҕын онтон инникитин өссө баттахтаан иин биэриэхтээхпит. Ото олоҥхо геройдарын оҥорорго ити бэйэтин иһигэр кыра ирдэбиллэр бааллар. Холобур, бу стандартный статичный кукланы оҥорор буоллахха, син биир бу саха төрүт өйдөбүллэрин, культуратын ойуулуур, дьүһүннүүр материаллар туттуохха наада. Ону кэпсиир материаллары холобур бу биһи наһаа хаһытыы сылдьар өҥнөрү буолбаккыт. Өҥнөрүгэр эмиэ киһи арыйдааны критично сыһыаннаһан талыахтаах. Тоҕо биһи төрүт таҥаспытыгар олоҕуран классическай саха таҥаһыгар олоҕуран тигилли оҥоһуллуохтаах таҥаһа дьүһүнэ сирэйэ-хараҕа холобур эмиэ бу олоҥхоҕо ойууламмытын курдук образтарын арыллыахтаахтар. Оттон холобур бу хара дьайдаах абааһыларбыт эмиэ араас бу фантазиянан холобур олоҥхо хайдах ойууламмытынан курдук хайдах этиллибитинэн биир харахтаах, биир илиилээх, биир атахтаах диэбит курдук араас материалынан дьүөрэлээн тутан оҥоруохха эмиэ сөп. Кэмпириэнсийэ түөрт олукка арахсан ааста. Бастакыннан Өксөкүлээх Өлөксөй нэһилиэстибэтэ уонна үүнэр көлүөнэ. Иккиһинэн Өксөкүлээх Өлөксөй саха интеллигенциятыгар суруга аныгы кэм хараҕынан. Үсүһүнэн саха итэҕэлэ уонна Лазарь Андреевич Афанасьев Тэрис олоҥхоҕо киһи анала үлэтэ, ийэ тылы туттуу, харыстааһын боппуруостара. Төрдүһүнэн олоҥхо педагогиката олоҥхону оҕо иитиитигэр, үөрэтиигэ, сайыннарыыга туттуу, Олоҥхо оскуолалара олоҥхону фольклор атын жанрдарын толоруу маастарыстыбата. Ото Өксөкүлээх бэйэтин олоҕун барытын норуотугар биэрбит киһи буолла дии. Олох норуокка итинник бириэниилээх киһи олорбут олоҕо, оҥорбут дьыалата норуотун биһирэбилин, норуотун өйдөбүлүн ылар ылар уонна үрдээн махтанабын ити туохха хакайга туруорбут сэргэлэрин үрдэ үчүгэйдик көрөн-истэн Тимофеев Анатолий Спиридонович, Отов Герман Егорович буоланнар хаалааннар билин наһаа үчүгэйдик тута сылдьалларыттан үөрэбин уонна кырдьык бу дьон норуот иннигэр олорбут киһини норуот үйэлэр тухары махтанар эбит диэн саныыбын уонна тоннук түмүккэ кэлэбин онон киһи хадары норуоккар бэйэтин эмиэ туох эрэ үчүгэй оҥорбут киһиэх диэн санаа киирэн кэлэр саха буолбут иэскин төлүөм Олоҥхо бу саха норуотун тыыннаах, үйэлээх кэскилэ, аан дойдуга биир саамай улахан баай тыллаах эпоһа.